Azul, azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid akini, ɣer tedwilt-nneɣ, tedwilt Micro Ouvert, asawaḍ yelli, iswi n JSK, tajmaɛt n JSK, tadwilt i nwulef, nettawi-tt-id mkul ass, akkagi, di teswiɛt akini, ɣef 9 n yiḍ d asawen, da neqqim nneṣ n ssaɛa, da neqqim rbeɛ n ssaɛa, da neqqim 2 swayeɛ, da neqqim 3 swayeɛ, llan wussan neqqim 3 swayeɛ, ay axaṭer tekkam-d s waṭas, tebɣam ad d-tawim awal ɣef wayen i d-nettawi, u diɣenni neǧǧa-ken tewwim-d am mi teɛyam, mebla ccedda, mebla ccqa, akken qqaren. Ihi s lferḥ d ameqqran, ass-akini i d-nuɣal, surfet-iyi akken ad d-nawi kra n yisallen, ladɣa akken tettwalim, akken nwulef nettawi-d ɣef terbaɛt n ddabex uḍar ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, akken diɣenni i d-nettawi ɣef wayen d-iḍerrun dakini di temdint n Tizi Uzzu, i tmurt n Leqbayel, i tmurt n Lezzayer, tmura nniḍen, ça dépend l'actualité, akken qwan isallen ara d-nawi, ticki ulac. Nniḍen, aql-aken waḥed n 44 yid-wen i d-ikecmen yakan yid-neɣ. Yusef Lɛerbi, tura i d-yewweḍ, y a pas de son, y a pas de son, y a pas de son, inwet-iyi-d ma ulac le son, ma ur tsellem ara le son, ur ẓriɣ ara, c'est pas normal, c'est pas normal. Rajit, ad t-nrégler tout de suite, on va le régler. Il a le son, il a le son normal. Normal, waki i d-yennan ulac, waki d-iketben pas de son, nekk ɣur-i yeffeɣ-d ṣṣut normal. Ttwaliɣ le retour d'écoute-inu, walaɣ le son, il est bon. C'est réglé. Bon, c'est bon, c'est bon, Hakim Lounis, on vous entend, vous m'entendez. Tanemmirt-nwen. Surfet-iyi ma yella, balak, donc c'est OK. Tennam-d akk c'est OK, c'est OK. Donc, on continue. Ad nebdu kan isallen ass-akini, ad nebdu isallen, yak inwet-iyi-d une dernière fois ma yella le son ileḥḥu akken iwata neɣ xaṭi. C'est réglé. Jamboujat, c'est réglé. Myriam tenna-d c'est OK. Hakim yenna-d c'est normal. Tanemmirt-nwen. Donc on continue. D acu i ara d-nawi ass-agi? Ad d-nawi ɣef terbaɛt, ɣef temlilit lmaḥebba neɣ match amical i d-yellan ass-agi, ur ẓriɣ amek ara t-id-iniɣ, match amical n yemdukal, match n yemdukal i d-yellan gar la JSK akked terbaɛt n Burǧ Mnayel, ass-akini i terbeḥ la JSK 4 yiswiyen ɣer 2. D iswiyen i d-yewwi Daybac, d amezwaru i yewwin lbit amezwaru, umbeɛd d Ṭafni, umbeɛd d Rayaḥ, umbeɛd d Lɛurfi. Ma d Burǧ Mnayel tewwi-d sin yiswiyen, donc ifuk lmatch akini s 4 yiswiyen ɣer 2, c'est un match amical. D acu kan, imi nwala la composition n l'équipe la JSK i d-yettwaxedmen, iban akkenni belli bac ad sselḥun akkit toute l'équipe, ad d-ikkin akkit. Ma tebɣam ad wen-id-fkeɣ la composition n l'équipe, Ben Buṭ, Ilebwa, Bellayli, Tizi Bwaɛli, Bunwa, Daybac, Daybac, tikkelt tamezwarut i nesla s yisem-is, yufrar-d, Rayeḥ, Ayt Ɛebdeslam, Maɛtub, Lɛurfi, Ṭafni akked Rennay. Les remplaçants, illa Lusif, Mekkidac, Ben Huda, akka i t-id-ketben, Ben Ɛezzuz, Ḥaddi, Iratni. Voilà. D acu nwala kan, aṭas n yismawen i d-yufraren di la JSK, gar-asen Ɛeddadi, Ben Cɛira, Ḥemrun, Ben Lɣerbi, Ṣalḥi, Ben Sayaḥ, Uqasi, wikini ur d-ikkan ara, ur lɛiben ara. Icba-yaɣ-d Rebbi, imahat imḍebbren teknik n la JSK bɣan ad reyḥen i temliliyin i d-itteddun, ladɣa tamlilit ara d-yilin ass n 12 tuber akini, neɣ octobre akini, di Cclef, akken teẓram, ad d-tili temlilit-nni ur yettwalɛaben ara, donc ad d-tili di Cclef, contre l'ASSO Cclef, ad d-tili, donc, ass n 12 akini, ɣef wayakini, imahat bɣan ad treyyeḥ l'équipe bac ad tkemmel amecwar-is. Akken teẓram, abrid iɛeddan, terbeḥ la JSK contre Sṭif, yiwen yiswi ɣer ulac, d le match i terbeḥ grâce, imi d-yewwi le but Uqasi 1-0. Donc, voilà amek yella. D acu ara d-nawi nniḍen? Imahat ad d-nawi ɣef wawal i d-yewwi Crif Mellal di yiwet n ṛṛadyu qqaren-as Ǧew Radio, Ǧew Radio, la Ǧew Radio, lḥaqiqa Ǧew Radio, c'est-à-dire lmeɛna-s lǧew, lǧew, le vent neɣ le son, Ǧew Radio, akka i s-qqaren ṛṛadyu-akini. Donc, xedmen-as un entretien i Crif Mellal dinna, en direct akkenni, anda aṭas n wawal i d-yewwi, llan kra n wawalen, imahat ur nebni ara fell-asen, balak ils attirent, ils font le buzz, akken qqaren, ɛla ḥsab Crif Mellal, yenna-yas, nettfekkir même ad nلعب di Beccar, ad nلعب di Beccar, axaṭer xuṣṣen les stades, ma yella ur xdimen ara l'homologation, la CAF, i le stade 1er novembre, yenna-yas, s'il faut ad nruḥ ad nلعب di Beccar, imi ulac les matchs, ulac les terrains, ulac inurar anda ara leɛben, yenna-yak ad nruḥ ad nleɛb dinna, yenna-yak ma yella les conditions techniques, kini le déplacement à Lezzayer, yenna-yak je préfère ad nruḥ ad nleɛb di Beccar, imi dinna sɛan stade homologué, yenna-yak diɣenni Beccar d tamurt n Lezzayer, am tmura nniḍen, ulac fell-as. D acu kan, di lɛeb di Beccar, i le public, le public, amek ara yeḥḍer di Beccar, ad tt-iwet ayma d Beccar bac ad iwali timlilit la Ligue. Donc, wakini, c'est un point d'interrogation. D acu yenna-d, yewwi-d deg wawal-is ɣef wayakini, yenna-yak aɣlif ilemẓiyen d waddal, ministre de la Jeunesse et des Sports, Mass Bernawi, d win iqal yesɛa lɛalaqa diri-tt, yenna-yak yesla belli yeddaxel-d ar les instances, neɣ wid ilaqen ad azzlen, bac akken la CAF ad teqbel ad tumulugi le stade n Tizi Uzzu. D'ailleurs, Crif Mellal diɣenni yerra, am ticki yerra tajmilt i uɣlif ilemẓiyen n waddal, d waddal, ministre de la Jeunesse et des Sports, Mass Bernawi. Yenna-yak imi, pour la première fois, il y a un ministre, il écoute les présidents de club, il écoute tout le monde, yenna-yak yesteqbil-d à tout moment, yesmeḥsis, yeckeṛ-it-id, yeckeṛ-it-id s waṭas. Diɣen Crif Mellal yewwi-d awal ɣef Ḥanaci, yenna-yak nekki j'ai pas de problème yid-s, yenna-yak nekkini ul-iw d azedgan, yenna-yak, d acu kan, ilaq aɣ-ǧǧen ad nexdem, ad nexdem tranquille. Yenna-yak, yewwi-d awal diɣen Crif Mellal i tikkelt tamezwarut, il évoque, tikkelt tamezwarut, yewwi-d awal ɣef la possibilité imahat ad iruḥ, ur neẓri ara d acu i lmeɛna-s, neɣ yenna-t-id kan akka, yenna-yak ma yella yella win ara d-iruḥen ad ixdem xir-iw, wa ad iyi-d-irumbursi ayen iṣerref, ayen yuqem akkit, yenna-yak nekkini ad ruḥeɣ. Awi-d kan ad d-iruḥ yiwen ad ijiri xir-inu, u diɣenni ad iyi-d-irumbursi, axaṭer iṣerref deg lǧib-is aṭas iɣeblan n la JSK, la JSK yekkes-iten s tedrimt-is, s udrim-is, voilà. Yenna-yak nekk ur qebbleɣ ara, yenna-yak la gestion-inu, ur qebbleɣ ara abɛaḍ ad d-ikcem deg-s, mačči la rue ara d-yuqmen. Yewwet-d s waṭas Crif Mellal di les réseaux sociaux. Yewwet-d, yenna-yak d nutni i d ssebba i yellan deffir ayen i d-yeḍran deg unnar umenzu n nuvember i temlilit-nni contre Serbie. Yewwet-d deg-sen di l'entretien akken yexdem Crif Mellal i le Jow Radio, Jow Radio, Jow Radio. D amek prononcer exactement, normalement Jow Radio, de le Jow, c'est-à-dire les ondes, voilà, je pense que c'est ça. Voilà, donc d wakini i bɣiɣ ad ten-id-iniɣ, mezwir akkagi, ad d-nesmekti kan, donc la JSK tamezwarut ad telɛeb ass n 12 tuber akini ɣef 5:45 ddqayeq neɣ ɣef 5:45, timlilit-ines en retard, donc ur telɛib ara la quatrième neɣ la troisième journée, deg unnar Muḥemmed Bumezreg di Cclef contre l'ASSO Cclef. Mbeɛd ass n 23 ad d-tili temlilit contre le CSC Constantine di Constantine, stade Ḥemlawi Constantine, normalement. Donc d wikini d isallen i bɣiɣ ad awen-id-awiɣ ass-akini, d wiki d-ḥawceɣ ass-akini, pratiquement c'est tout ce que i d-wwiɣ, voilà. Voilà, d waki d l'essentiel. Ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad tawaḍ ɣur-wen. Ma tebɣam ad d-tawim awal ɣef wayen i d-newwi, aql-aɣ dakini srid seg Tizi Wezzu. Ma tebɣam ad nefteḥ le Viber, normalement atan tura akkagi yefteḥ. Ma tebɣam ad d-tessiwlem, voilà. Normalement yefteḥ le Viber. Wi bɣan ad d-yessiwel, ulac fell-as tura, nfuk nprésenter de l'actualité essentielle. Azekka kan, azekka n wass n 9 tuber 2019, ad d-yili le tirage au sort di Lqahira, di Le Caire, ad d-yili le tirage au sort, la phase-nni des poules, amek les groupes, ils vont constituer les groupes ara ileɛben. Donc azekka, certainement, ad d-yettwatilivizi wayakini. Donc voilà, azekka ɣef 6 tmeddit, ma tebɣam ad tebruncim ɣer, soit ɣur-neɣ, soit tilivizyuwat nniḍen, ula d nekkni ad neqqim akka ad nseyyi ad d-nawi ɣef wayakini, donc ad nseyyi ad d-nawi, ad neḥḍer le direct-nni, ad t-id-nwali ɣer tilivizyu, on va le transmettre ula d nekkni en direct akini, wid balak ur d-iṭṭifen ara tilivizyu-nneɣ dakini neɣ anda nniḍen, neɣ ad ilin deg iberdan, neɣ zemren ad t-id-slen ɣer YouTube, ad t-id-slen ɣer la chaîne-nneɣ, akkagi ad t-id-nawi, ad nseyyi ad d-nili di ttiɛad, bac ad d-nwali la JSK, ad nwali groupe i d wara d-teɣli, anwa ara telɛeb la phase des poules. Voilà. D wakini i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ, walaɣ aṭas d-ikecmen dakini. Azul fell-awen merra, azul Ḥakim Lunis, JSK Kabyle, Qasi, Qasi, Kabyle, JSK, Yusef Lɛerbi, Guǧil Mḥend, tura i d-yewweḍ, akya, tanemmirt-nwen imi d-tekkam yid-neɣ, mais tanemmirt-nwen ma tebɣam ad d-tawim ɣef wayagi n wagi akkit, Rabeḥ Ajluṭ tura i d-ikcem, Mazar Yeḥya, tanemmirt-nwen, voilà, wwiɣ-awen-d l'essentiel, l'actualité, Mulud Twati, Mulud Twati yenna-d azul de Pologne, lɛeslama-k a Mulud, voilà, Mazari Yeḥya, salut, azul, azul Yeḥya, Rabeḥ Ajlut, azul a Rabeḥ, Guǧil Mḥend, azul, azul fell-awen merra. Ma tebɣam ad d-tessiwlem, ur ẓriɣ acu ɣef kud-tessawalem ara, ya iluḥ ara Viber, ya, je suis désolé, hein, nekkini je fais le nécessaire bac ma tebɣam ad d-tessiwlem, tzemrem ad d-tessiwlem. Atan yewweḍ-d, voilà. Azul. Azul. Azul a Dda Muḥ, d Rabeḥ. Rabeḥ, lɛeslama-k a Rabeḥ, ça va? Rabeḥ Bari, wellah, lḥemdullah, labas. Lḥemdullah. Ayen i d-yuɛer bac ad teṭṭfeḍ imi ara d-tessiwleḍ? Ur yewɛir ara, yeshel. Parce que teɛjeb-aɣ tineggura-yakini, ur ẓriɣ ara ma llan wid izeɛfen fell-aneɣ neɣ amek, mi tettilim teqwam, nettwali teqwam, aṭas i d-yettɣiman, mi wid i d-yessawalen drus. Ur ẓriɣ acu ɣef, est-ce que dɣa ḥerṣeɣ ddeɛwa neɣ amek? Ala, wellah, des fois ad nsiwel, ad naf awal-ik, aql-ik en communication, voilà. Yezwaren, mbeɛd nettraǧu, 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 nsiyi, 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 ama ṣṣeḥ aɣ-d nnuba. Eh ben, très bien. Non, nniɣ-as kan, imahat, peut-être, llan wid ifeclen ur bɣan ad d-siwlen, menɣir wid yetteffɣen hors sujet bezzaf, ttawin-aɣ dans des sujets ur kunben ara, wiyaḍ yawi-d akken yebɣa ṛṛay-is, ad d-yefk les idées-ines, ulac fell-as. Eh, bien sûr, tura, voilà. L'émission kini isem-is Iswi n JSK, l'émission. Thedder ɣef sport. Ana nehder ɣef sport, lḥaǧa politique, lḥaǧa, voilà, lḥaǧa n mayen ara akk ur t-id-neqqar ara, ula mumen. Voilà, ur nebni ara fell-as, ur nebni ara bac ad nawi fell-as, donc on reste dans le cadre sportif. Yezmer ad xedmen problème, kečč ur tebniḍ ara fell-as. Absolument. D waki, aṭas ur yettarran ara ddehn-nsen, surtout wid yettɛicen akka berra. Nwan ɛni yeshel am Fransa neɣ dakini neɣ i Marikan, dakini les règles akken nniḍen i leḥḥunt. Daki nesɛa la liberté d'expression. Daki yuɛer, nekkni daki tezeyyer cwiya ddeɛwa, ha? Fhem aqerruy-ik, fhem iman-ik. Ḍebber aqerruy-ik, ma. Tura anda ilaq, ilaq, awal lḥeqq ad t-id-nini, mais deg umkan-is, y a pas de problème. Anda yella lḥeqq ad t-id-nini, ulac, ur nettuɣal ara deffir. Mais ilaq ad nebnu fell-as, ad nebnu fell-as, hada ma kan. C'est-à-dire, ma bɣiɣ ad engager dans une action, bniɣ fell-as, ẓriɣ, j'ai tous les éléments, bac ma wwiɣ-t-id, ur sɛiɣ ara, c'est-à-dire, ur heddreɣ ara akka dans l'air. Ilaq ad heddreɣ s ṣṣwab. Même les questions politiques, neɣ économiques, neɣ ayen tebɣuḍ ara d-nehder, ilaq ad nehder ṣṣwab. Amek ara nehder ṣṣwab? Ticki tesɛiḍ tous les éléments deg ufus-ik. Mačči yiwen ad d-yini dihin, wayeḍ yenna dihin, wa sliɣ yiwen yenna-d akka, sliɣ wa, ad t-id-tawiḍ ad txedmeḍ, c'est un débat. C'est pas comme ça i tleḥḥu. Voilà. Nekk bɣiɣ kan ad hedreɣ ɣef l'homologation n stade n Unat. Oui, oui. Puisque nekk walaɣ l'émission i yexdem Mellal deg la radio, anda d-yenna, yenna-ak, nleɛɛeb ula di Beccar. Ma mačči yebɣa yelɛeb di Beccar. Ma ulac stade homologué. Voilà. Non, il a évoqué, yenna-yas, ma ulac. Txuṣṣ yiwet twerqet, ilaq ad tt-id-imudd lwali. Lwali ilaq ad lkaɣeḍ-nni belli bac ad yeḍmen la sécurité, ad tt-id-imudd la DJS, la DJS ad tt-tmudd i la fédération, la fédération ad tt-tɛeǧǧ ɣer la CAF. Tawraqt-nni igumma ad d-imudd lwali. C'est pour ça, iruḥ ɣer lministre, isollicité lministre, bac ad isuter lwali, ad sen-yexdem lawraqt-nni, puisque ayɣer xedmen un blocage i JSK, fehmeḍ? Absolument, d awal lɛali. Lwali di Tizi Uzzu, ur yexdim ara tawraqt-nni, les dirigeants n JSK sutren, sutren, ulac, sutren, sutren, ulac, ami yewweḍ Mellal iruḥ ɣer lministre. Donc, bien sûr. L'homologation n stade, Truḥ la connexion-inek. Truḥ la connexion-inek, ur ẓriɣ acu ɣef akka Rabeḥ. Ewa, balak yella ixuṣṣ cwiya le réseau. Voilà. Oui, oui. Mi tenniḍ, Mellal, ɣer tura ma, c'est des stades homologués, ila Leblida. Oui. Ila 5 juillet, ila Beccar. Oui. Daya, daya yellan comme stade homologué waqila. Ih, tura ma teffɣeḍ keččini, l'USMA, la Ligue des Champions, ad telɛeb deg 5 juillet. Ata Paradou ad tqualifier, ad telɛeb deg Kaker, deg Blida. Oui. I JSK anda ara telɛeb? D ṣṣeḥ, d un problème. Crif Mellal yenna-as, lɛeb di Beccar. Beccar homologué. Absolument. Ḥemlawi homologué. Mais nekkni nlɛeb ara deg Ḥemlawi. Ḥemlawi, déjà, ayen ixedmen, c'est bon. Les dirigeants, c'est l'année passée. L'USMA, xedmen akken, nekkni nesɛa nnif, ur nettruḥu ara ɣur-s. Oui, tesɛiḍ lḥeqq, d ṣṣeḥ, d awal lɛali. Dayen. Voilà, normalement, le problème, l'homologation du stade le 1er novembre, ad irégli بإذن الله. Ana, le stade le 1er novembre, ayen i k-d-nniɣ yuman iɛeddan, yesɛa les 5 mètres entre le terrain et les tribunes. Yesɛa la piste d'athlétisme. Madina, c'est un stade olympique. Ttwaliɣ dihin, ttwaliɣ dihin yiwen uḥbib l'émission, Mass Youssef Lɛerbi, yenna-d, il y a plein de Kabyles qui travaillent au sud, les gradins seront archi combles ma leɛben di Beccar. Ih, tura Mellal kini lḥal, yefka-d un exemple, yenna-k ihi mi akka, ma ulac l'homologation de stade Tizi Ouzou, Alger, déjà, les terrains n 5 juillet, deg Blida ɛyan, mačči, c'est pas, ur lhan ara. Ad tɛawdem. Oui, oui, ur lhan ara. Twalaḍ ass-akini, Belmadi yewwet-d s leqseḥ ɣef temsalt-agi n les stades, yenna-ak d lɛib, d lɛib, les conditions i d-nesteqbel Lmerruk di stade n Blida, yenna-ak d lɛib, yenna-ak nekkini nneḥcameɣ d acu le stade i nesteqbel Lmerruk dakini. Voilà. Voilà, voilà, d ṣṣeḥ. Eh oui. I lukan nesɛi les bons décideurs deg tmurt-agi. Oui, oui. Le stade yeqqim 12 n sna yuguma yekfu. Oui, oui. Eh oui. Normalement, xedmen pression. Bien sûr. Turkni Tizi Ouzou, yas kfu le stade. D awal lɛali. Moi, ad awiɣ société ad t-ikemmlen. Parce que yeqqim ad yesxila, yeqqim ad xedmen. Oui. Allô? Yettruḥ ṣṣut-ik a Rabaḥ. Allô, Rabaḥ. Yettruḥ ṣṣut-ik. Yettruḥ ṣṣut-ik. Maɛlic, ad ɛawdeɣ yiwwas, maɛlic. Maɛlic, yettruḥ, tiswiɛin ad d-yuɣal, tura tani yeqqel-d. Yettruḥ tiswiɛin, ça ne va pas. Normalement, les décideurs n tmurt-agi-nneɣ, oui, xedmen la pression ɣef les sociétés, ay xedmen les stades-agi n 12 n sna ad kfin. Ad s-inin ilaq ad yekfu dans 2, 3, 4 mois de barras. Oui. Ulac ad d-awin d'autres sociétés ad ikemmlen les travaux, puisqu'ils ne respectent pas le délai. Absolument. Voilà. Absolument. Lakin, dini, yeǧǧa amkan i wiyaḍ akin. Tanemmirt-ik. Bon courage. Merci beaucoup, a Rabaḥ. Merci. À la prochaine, inchallah. Aya, ṣaḥa, bonne nuit. Merci, Rabaḥ, i d-issawlen di Fransa, di Lpari, tanemmirt-ik imi d-tewwiḍ awal, voilà. Asawaḍ i wiyaḍ, wi bɣan ad d-issiwel, ttwaliɣ i Top Chat, tettawim-d awal, voilà. Oumou Salias yenna-d: la JSK n'a pas peur ni pour l'adversaire, ni pour le terrain. Elle a des joueurs forts. Vive JSK. Tanemmirt-ik, voilà. Umbeɛd l'Algérino Amazigh, il n'a jamais obligé de jouer à Béchar. Il dit ce mot juste pour plaisanter. Non, non. Non, Algérino Amazigh, nesla-yas, yenna-ak ma yella dans les conditions i deg nettelɛab deg winat di Lezzayer, di Alger, tamaneɣt, la capitale, yenna-ak s'il faut ad nlɛeb i Beccar, ad nruḥ ad nlɛeb i Beccar. Acu, yenna-ak yernu Beccar d tamurt n Lezzayer, d tamurt-nneɣ, ulac fell-as ma nruḥ nlɛeb di Beccar. ça fait partie de l'Algérie. D wagi i d-yenna. Voilà. Voilà, donc, d wakini, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim awal. Sawi d-isawlen si akin ur k-in-sliɣ ara, ma tebɣiḍ ad d-tɛiwdeḍ sur l'autre ligne, aql-aɣ dakini, asawaḍ ɣur-wen. Donc, voilà, mazal ɛla kulli ḥal zdat divin. Akka, anwa i d-issawalen? Ur ẓriɣ ara d acu n système i d-issawal. Ad s-id-nsel. Azul. Azul a Dda Muḥend. Azul, ala sslama, ça va? Allah yesselmek. Ǧamal si Marseille. Ǧamal si Marseille, ala sslama. Ǧamal Wasif. Allah yesselmek. Rju-d kan a Ǧamal, ad as-iniɣ ad yeḥbes, yessawal-d wansi, neɣ? Maɛlic. Umbeɛd, dqiqa ad d-uɣaleɣ ɣur-k. Azul, anwa i d-yessawalen? Allô. Allô, oui, la sslama. Mselxir a Muḥend Saɛid. Mselxir, la sslama, anwa i d-yessawalen? Mustafa. Mustafa. A Mustafa, aql-i en direct avec Ǧamal di Marseille. Ad d-uɣaleɣ ɣur-k, ma tzemreḍ ad tṣebreḍ, ad teqqimeḍ en ligne. D'accord, ad k-in-ɛawdeɣ. Qqim en ligne, qqim en ligne, ulac fell-as, ma tebɣiḍ ad teqqimeḍ en ligne, y a pas de problème. D'accord, irbeḥ a Muḥend Saɛid, irbeḥ. D'accord, irbeḥ tafeḍ, irbeḥ tafeḍ. Donc, a Ǧamal, amek, ça va? Ça va, lḥemdullah, twala ɛlik, yak ci bien. Wallah, ça va, lḥemdullah, aql-aɣ, mi ara d-nemlil yid-wen, on se sent un peu utile, on essaie de faire les choses convenablement, akken nezmer. Donc, voilà, surtout, kan ma yella tiswiɛin, peut-être, nettwaḥres sur certains sujets, mais le reste, c'est bon, c'est bon, ça me plaît de vous retrouver, oui, voilà. Nsel fell-ak a Dda Muḥend, txeddmeḍ ixeddim-ik convenablement, qqaren Iṛumyen, voilà, convenablement, voilà. Tanemmirt. Lukan ur nettkel ara fell-ak, ur k-nessawal ara, même pas. D ṣṣeḥ, d awal lɛali. Netta nekk laman à 200 %. Ad ken-iɛuzz Ṛebbi. Wallah lɛaḍim. Ad ken-iɛuzz Ṛebbi. Wallah. Voilà. Wallah. Isem-is, acu ara k-iniɣ, Monsieur Crif Mellal yetqelleq cwiya si les réseaux sociaux yakk, Oui. C'est pareil. Oui. Yeqqar-ak d wigad-nni akka. Non, mačči d wigad-nni, quand même. Faut pas cacher le soleil avec le tapis, neqqar. Oui. Ayen d-yeḍran, yeḍra-d. Absolument. Voilà. Ayen d-yeḍran, yeḍra-d, tourner la page, totalement. Lukan ur texṣir ara JSK, lukan i terbeḥ, ur d-yehder ara akken. Oui. Yiwen n lweqt, nniɣ-as amer d lebɣi, la JSK, c'est dans son intérêt ad tesseyyi les réseaux sociaux-agi, ma twalant-ten ǧehden, dɣa ils ont une influence sur le public, ad tqerreb ɣur-sen, elle va essayer de travailler avec eux dans le cadre du plan de communication-ines. Neɣ xaṭi? D awal lɛali, mais isem-is, il faut pas brancher, isem-is, ma yella, par exemple, yiwen iban-ak-d ass-agi d aberkan, ad twaliḍ d aberkan, azekka ad k-d-yuɣal d amellal, ad twaliḍ d amellal. Faut distinguer, daɣen. Tfehmeḍ-iyi? Tura, ma yella, par exemple, azekka yiwen ibeddel ṣṣifa, ibeddel, ibeddel, mačči ci ibeddel. Muqel-it kan ṣṣifa-s, fahmeḍ? Tfehmeḍ-iyi-d, a Dda Muḥend? Oui, oui, d awal lɛali. Ma yella tesmuqleḍ lɛibad yakk lhan, lɛibad ur lhan ara yakk. Ma tesmuqleḍ lɛibad yakk diri-ten, lɛibad ur diri-ten ara yakk. Oui, oui, oui. Donc, c'est un point. Ilaq ad yili yiwen ad yesmuqel l'intérêt, ilaq ad yeviti la pression, ad yeviti la nervosité. Voilà. Amek Iṛumyen, les problèmes, il faut les éviter, pas les inviter. Absolument. D awal lɛali. Yeah, dans ce cas-là, isem-is, subhanallah, tura ma yella ayen d-yeḍran, cwiya kan i d-yeḍran, yalla, les réseaux sociaux, on tacle tel ou tel, nmuqel wahi, xaṭi, les intérêts personnels weḥd-sen, les conflits personnels weḥd-sen, les conflits JSK weḥd-sen, les joueurs weḥd-sen, l'extérieur weḥd-sen. C'est comme ça qu'on progresse. Voilà. Ad nmuqel lfayda, yeɛni l'intérieur. L'intérieur, c'est quoi? C'est la JSK. Oui. Voilà. Hadi, hadi, ma. Mais ad d-uɣaleɣ, isem-is, s ameslay, Le stade, le stade. Amek ara le stade d Muḥend? Mačči d nekkni, mačči d nekkni, inna-yas la balle n'est pas dans notre camp, dans le camp. Oui, oui, nesɛa le droit di Lezzayer, bac akken ad d-nawi le stade i yeɛlab la Coupe d'Afrique. Déjà, l'État algérien meskin, attan teɣli di la crise politique, c'est ce qui s'ensuit. Neḍmeɛ nekkni ɛlab, nekkni dans un grand stade. Yiwet, yiwet. Nesɛa tagnit-agi, aql-aɣ di la merde nationale. Ḥaca, semmeḥ-iyi. Maɛlic, maɛlic. Tettɛawad ara. Voilà, mais taswiɛt akka i d-nenna, ilaq ad neṣber, ilaq ad neṣber, ad nmuqel, on surpasse les étapes, et faut dépasser tout ça. Voilà. Mbeɛd isem-is, balak ad teldi tewwurt, ad tṣeggem tmurt-nneɣ, kullec ad yuɣal ar lḥedd-is. Ama yiwet, yiwet kan. Ilaq ad tqeɛɛed akk tmurt. Par exemple, nekkni ad nxeddem, ad nrennu les problèmes. Ad nqaci kan les problèmes. Non, ilaq tifrat, tifrat, les problèmes-agi ad nekkes, ad nekkes, ad nmuqel lɛibad iṣelḥen, nmuqel lɛibad ifehmen, ad ɣ-d-sfehmen, win ixuṣṣen, ilaq ad s-d-fken, win yesɛan zayed, ilaq ad d-yefk i win ixuṣṣen, ainsi de suite. Voilà, hadi hiya tagmat, leɛqel, lefhama, rẓana, lxir, mselxir, mreḥba, acu i yellan gar-aneɣ, ers-d ar ṭṭabla, ma yella kra izaden ɣur-i, ar ɣur-k yenɣa-t, ilaq ad nemǧazi, ilaq, amek, yiwen yečča lḥeqq, yiwen iruḥ lḥeqq-is, yiwen yečča lḥeqq. Baba, ilaq ad d-nemlil ar ṭṭabla, ad nemlil, nemsefham, ainsi de suite. Absolument. Mačči takerḍa, ad nettaker lhedra seg yiles n yimdanen. Ad myuzzamen s ṣṣwab. Ad wahi, ad tt-id-iniɣ, ad aṭakiɣ wahi, neɣ akka. Lhan yakk, nelha yakk, neɣ diri-yaɣ yakk. Mi ilaq ad d-ners ar ṭṭabla. Sanga izad ur inɣis. Sanga izad ur inɣis. Ma izad ɣur-k, ur inɣis ara ɣur-k. Ma izad ɣur-k, kif kif. Absolument. Ur inɣis ara ɣur-k. D leɛqel, d leɛqel, ilaq ad ilin lɛibad s leɛqel-nsen. Anda les supporters-agi, ma d-iniɣ 10 medden neɣ 100 medden, gar 20000, ur d-ttbinin ara. En même temps, nitni ad d-kkreɣ, Allah ɣaleb. Allah ɣaleb, acu ad d-iniɣ, ur nekcim ara di politique, Allah ɣaleb. Tamurt-nneɣ akka i tebɣa, ad d-ihdu Rebbi lxelq. Voilà. Inchallah. Tanemmirt. Tanemmirt a Ǧamal. Merci beaucoup mi d-tekkiḍ yid-neɣ. À la prochaine, inchallah. Inchallah. Saha, au plaisir a Ǧamal. Saha. Ttsellimeɣ ɣef Leqbayel n Marseille akk dinna. Tanemmirt. Merci beaucoup. Saha. Ad nuɣal ar Meṣṭafa. Azul a Meṣṭafa. Azul fell-ak a Muḥend Saɛid. Amek i tettiliḍ, ça va? En forme? Ça va, akken Rebbi. Ça va, akken Rebbi, twal fell-ak. Ah, bah, alhamdulillah. Azul akk. Anɛam? Azul akk imsefliden i ɣ-d-smeḥsisen. Lɛeslama-k, oui, oui, lɛeslama-k. Amek? Allô? Oui, oui, d acu ara ɣ-d-tawiḍ a Meṣṭafa ass-a? D acu i tebɣiḍ ad t-id-tawiḍ? C'est par rapport à le thème-agi-inek. Oui. Le thème-agi d-terriḍ di l'émission, Crif Mellal. Oui, oui. Bon, tebɛeɣ l'émission-nni sur Jow Radio-nni. Oui. Enfin, on peut dire qu'il a bien parlé ass-agi-nni, mais quand même par rapport à l'interview-nni i yexdem di Boulourine, là tu as les contradictions. Oui, oui. Bon, par rapport à dans le match n wass-agi-nni, parce que ass-nni l'interview-nni Boulourine, posen-as la question, nnan-as ma txedmeḍ les recrutements di mercato hivernal. Yenna-as, j'ai 27 joueurs. L'équipe tesɛa 27 joueurs. Yenna-as, tura s-iniɣ i l'entraîneur, ad ten-yesselɛeb, ad ten-nwali d'abord. Oui. Akka i s-yenna, tebɛeɣ mliḥ, yenna-as, ad s-iniɣ i l'entraîneur, ad ten-yesselɛeb. Mais nekkni, neẓra llan 27 joueurs. Mais acḥal i ileɛben? Ula 18 i yettilin si l'équipe. Ass-agi, justement, l'entraîneur, pourquoi il a fait jouer les jeunes-agi? C'est pour les voir, parce que yuɣ-as awal. Oui. Il a fait tout l'effectif, yessuli tarbaɛt-agi, Ayt Ɛebdeslam-nni, Maɛtub, yerkulli. Dagi akk i yelɛeb ass-agi, rayeḥ, acḥal-agi yelɛeb ara. Oui, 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 oui. Yeslɛeb-iten akk ass-a. C'est par rapport à la déclaration-nni i yexdem di Lbawet, parce que nekkni. Parce que ma yella avec l'équipe-agi n wass-agi ad leɛbeḍ la Coupe d'Afrique, ad tleɛbeḍ championnat, ur txeddmeḍ acemma. Ad tklasiḍ normal. Surtout que tura sɛan, en cinq matchs, sɛan 10 points. Donc, c'est de bon augure. Là, ça va. Oui, oui. Mais acu remarqué nekkini, il y a des contradictions des fois. Xaṭer, ad k-d-iniɣ, lxir ad yeḥbes cwiya les interviews-nni. Wallah. Parce que ad tremarkiḍ des contradictions des fois akked Velud, neɣ akked winat, ad taggadeḍ même Velud-agi, ur yettkemmil ara la saison. Ce que je vois, c'est mon avis personnel, c'est-à-dire c'est mon opinion. Donc, ilaq ad yeḥseb. Par contre, l'émission-nni yexdem iḍelli deg winna, deg isem-is, di la radio-agi d-nenna akkagi, il a bien parlé cwiya, il a bien parlé. Meḥsub yessexṣer ara neɣ acu. Mais par rapport à Beccar-nni, nekkini je connais Beccar, ɛeddaɣ di Beccar. Oui, oui. Ɛeddaɣ-d yernu civil, mačči militaire neɣ acu. Les années 75, waqil xedmeɣ cwiya volontariat dinna di Ɛbadla. Oui. Beccar, c'est la frontière marocaine. Oui, oui. Teḥma bezzaf. C'est loin. Acu, ad k-d-iniɣ, iwet-itt-id ccɣel d lmeɛna. Heddren ɣef les stades. Est-ce qu'on peut attendre, bon, il a 5 juillet, ça ne va pas. Là, Paradou qualifié, l'USMA qualifié, nekkni qualifié, ulac les stades anda ara nلعب. Là, normalement, là, Tchaker, Blida, Oui, oui. Là, Sṭif, là, Wahran. Mais ḍerba-nni n Beccar, iwet-itt-id d lmeɛna. D'ailleurs, yenna-as du journaliste, كانوا même les couleurs vert et jaune. Oui, oui. Donc, il ne risque pas d'être dépaysé. Iwet-itt-id d lmeɛna, comme quoi, Beccar, il est homologué. Oui. Mais yezmer ad d-yini, yenna-ak yernu d Lezzayer. On le veut ou non, Beccar d Lezzayer. Absolument. Est-ce que j'ai compris nekkini, iwet-itt-id ccɣel lmeɛna, ccɣel, c'est un exemple. Ih, ẓriɣ, non, yenna-t-id, non, yenna-t-id, nekk icebba-yi-d Rebbi, yenna-t-id sérieusement. Yebɣa ad d-yini, tura ma yella dans les conditions difficiles, bac ad leɛbeɣ deg winna, Alger neɣ yenna-ak après tout, ad leɛbeɣ i Beccar, ulac fell-as. Yenna-ak ulac fell-as ad leɛbeɣ, ça fait partie de l'Algérie, yenna-ak ad leɛbeɣ fell-as, nekk akka i t-fehmeɣ. Ala, yenna-d Beccar c'est l'Algérie, mais ccɣel lmeɛna i tt-id-iwet, mačči yenna-ak ad ruḥeɣ ad leɛbeɣ di Beccar. Yenna-ak ulac, yenna-ak ma ur yi-d-fkan ara l'homologation nekkini i Tizi Uzzu, yenna-ak ma ad leɛbeɣ dans n'importe quelle condition, deg winat, amek i s-qqaren, i Alger, je préfère ad ruḥeɣ ad leɛbeɣ i Beccar. Akka i t-id-yenna. Teẓriḍ, ad ak-d-iniɣ, à 90% ur d-yettawi ara l'homologation le 1er novembre. Iban, iban. Normalement, c'est difficile. Avec les incidents, ils sont médiatisés à l'extrême et ça va être difficile. Même ɣef les relations yesɛa akked Medwar, yenna-ak tura on a enterré la hache de guerre. Oui, oui. Donc, isem-is, tura tettemsefham cwiya akked la Ligue. Absolument. Yernu anda tcompariḍ ass-agi, justement, l'interview-nni ma tebɛeḍ, yenna-ak enfin, il a reconnu belli la JSK, c'est une équipe juste moyenne. Oui. Yenna-t-id, ẓriɣ ara ma d. Ur sliɣ ara akk i l'interview, wala kan l'essentiel i d-fkan ṣṣḥab les jeux radio. Le milieu du tableau, ad ilɛeb, à la rigueur, ad ilɛeb deuxième, troisième, quatrième, cinquième. Absolument. Mais peut-être il va faire des leɛǧeb, yezmer ad yexdem leɛǧeb. Absolument. Avec l'équipe i yesɛa. Pour le match-nni contre l'ASO, normalement, yeshel-asen contre Chlef. Wala Chlef, nekkini, aseggas-agi yelɛeb akked Paradou, waqila di Buluɣin. Et c'est une équipe très faible, hein. Teqqel ar deffir aṭas. Xuṣṣen mliḥ. Chlef akkagi txeddem daymen. Ad d-tali, ad tejhed bien, ad telɛeb ɣaya, umbeɛd une année, deux années, hop, ad tṣubb. Daymen akkagi. C'est vrai, akken i txeddem, akken i txeddem Chlef. Tettali tettṣubbu, akkagi, daymen. Normalement, le match-nni ad t-rebḥen. Ncallah, ncallah, d ayen i s-nettmenni i la JSK. Netta, il doit renforcer, tura, tipi-tt jusqu'à l'expérience, tipi-tt di kullec. Yernu le stade-nni Bumezrag yelha. Oui. Yewseɛ, le joueur n'est pas près des tribunes, c'est la piste d'athlétisme-nni, donc yewseɛ. Oui. Donc, ça va, ugaden acu. Absolument. Xersum, normalement, ur d-xeṣren ara. Inchallah. Inchallah, c'est ce qu'on souhaite. Oh, c'est ce qu'on souhaite, ɛla kulli ḥal, c'est ce qu'on souhaite. Absolument. Mais acu ak-d-iniɣ, muqel kan, ilaq ad yessenqes cwiya di les, ad d-ɛawdeɣ awal, ilaq ad yessenqes cwiya di les interviews-agi ixeddem acu. Ayen akka nekkni nwala la président-nni n Sṭif ihedder-d. Ur nettwali ara les présidents, yakk acḥal i s-yellan les présidents. 16 présidents, mais après le match, rare ad twaliḍ yiwen. Mais ihedder-d yiwen akka, deux mots, trois mots, une petite interview de rien du tout, dɣa dayen. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Parce que ayɣer i Sṭif i nwala le président? Netta ad ihder Bilut syagi, ad i-d-itbeɛ netta syagi. Yernu mačči d ayen ad d-yini Bilut, ad d-yini netta. Oui. Donc, il doit faire attention à les interviews-agi-ines. Par rapport à la relation avec l'ancien président, inchallah, ad msefhamen. Absolument. Inchallah. En attendant, azekka, tirage au sort. Tirage au sort azekka, ɣef 6 n tmeddit. Azekka, inchallah, ad neɣli dans un bon groupe. Oui. Acu kan bɣiɣ ad k-d-iniɣ en divers, la vidéo-nni d-txedmeḍ ass-nni mi tuliḍ ar Ɛin Ḥelluf. Oui, oui. Bon, yella lycée Faḍma Sumer, zik, c'est l'ancien Amirouche, aṭas i d-yessufeɣ winna. Oui, oui, absolument. Oui, oui. Amezwaru-nni si, mbeɛd yuɣal rran Amirouche ar dagi, winna semman-as Faḍma Sumer. Oui, oui. Mais lǧameɛ-nni yellan gar la clinique Ṣebbiḥi akked Mulud Ferɛun. Oui, oui. Akked CEG Mulud Ferɛun. Oui, oui. Mačči Lalla Saɛida winna. Anwa? Mačči d Lalla Saɛida i s-qqaren, mačči Lalla Saɛida. Ẓriɣ, Lalla Damna waqila neɣ amek i s-qqaren. Isem-is? Lmesǧed Lɛatiq i s-qqaren. Lɛatiq, kečč i tenniḍ di l'interview-nni, Lalla Saɛida. Aw, ba, nniɣ-t-id akkenni. C'est vrai, j'ai confondu. Lɛatiq, Lɛatiq i s-qqaren, axaṭer winna, Lɛatiq, Lɛatiq. Lɛatiq i s-qqaren. Lalla Saɛida attan d usawen, d izlan. Usawen rrif la cantine scolaire, anda s-qqaren la cantine scolaire. Ah, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, yeɛṭik, rrif le foyer-nni neɣ amek i s-qqaren. Ɣelṭeɣ, ɣelṭeɣ dinna, c'est vrai. C'est vrai. Nnig-s, la cantine scolaire. C'est la cantine. Winna Lɛatiq i s-qqaren, kečč i tenniḍ-d ala, nniɣ-d wagi d lǧameɛ Lalla Saɛida. Enfin, ur ẓriɣ ara amek i t-id-uqmeɣ, mbeɛd ayen mi d-faqeɣ, dayen iruḥ. Voilà, Mesjed Lɛatiq. Dagi yellan i wass-agi-nni, dagi d asemmiḍ i waṭas. Ah oui, eh? Semmeḍ mliḥ. Ah, semmeḍ lḥal, ah. Wellah, ar daka zedɣen ma ceɛlen-aɣ-d le chauffage. Ah bah, voilà. Chauffage collectif, donc ceɛlen-t-id, semmeḍ lḥal. Ah bah. Ass-agi d'ailleurs d ageffur. Ah bah, d lɛali. Acu dagi, ass-agi d ageffur, azekka zemma s waḍ iṭij. Inchallah. Eh oui. Les éclaircies, les fenêtres. Dagi yellan i wass-agi, ma. Tanemmirt-ik, merci beaucoup a Mustapha imi d-tessawleḍ. Aywa, tanemmirt. Ɛla xir. Au plaisir. Ḥader iman-ik. Bslama, merci. Ɛla xir. Ɛla xir. Mustapha i d-yewwin awal, ad taweḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ mazal-aɣ srid, mazal-aɣ nettawi-d. D Ɛumar, Ɛumar i d-yewwḍen ɣur-neɣ. Azul a Ɛumar, lɛeslama-k. Azul, ça va? Ah, ça va, ça va, ça va mliḥ. Ah, kečč, amek tettiliḍ? Ça va, lḥemdullah. Acḥal aya kun wala ur nesri ara ṣṣut-ik. Ah, d iqwa udeggar dinna, iqwa ddḥis. Iqwa, iqwa, qqim kan. Nekk ẓer ḥemmleɣ talwit. Ah oui, oui, nekki. Ah, wakini ḥemmleɣ adeggar-nni, yakk ẓer xilla n deggar, xilla n deggar. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Neɛya deg udeggar tura nekkni, a xuya. Adeggar-agi ẓriɣ yečča aqerru-inu. Ah oui, ah oui. Ça va, ihi? Wallah, ça va, lḥemdullah. Iḍelli tfantiḍ-iyi tameddit. Amek? Tfantiḍ-iyi iḍelli, ruḥeɣ ad d-siwleɣ, ufiɣ-d ziɣ. Kecmeɣ, siwleɣ, ufiɣ-d ziɣ ciṭuḥ kan i teddiḍ. Ciṭuḥ, nekkini tura, ilaq ad tfehmeḍ. Tura nekkini, tura aql-aɣ, nekki mi ara d-fkeɣ l'actualité, Melmi fukeɣ l'actualité, ma yella ur d-heggaɣ ara kac ḥaǧa nniḍen ad t-id-sɛeddiɣ umbeɛd neɣ kac ḥaǧa, ad rjuɣ ad d-yessiwel yiwen syin. Ma umbeɛd ulac, d acu ara xedmeɣ? Tiswiɛin sɛeddayeɣ-d une chanson, tiswiɛin akka ad rjuɣ. Snat n tmellalin i ɣ-d-tesɛeddiḍ akken acku tent-id. D lɛali-tent tezlatin-nni. Snat, as-tanfeḍ. Enfin, sɛeddayeɣ-tent-id, mais diɣen, il faut pas trop abuser, voilà. Donc, qqareɣ-as tura, qqareɣ-as i ma ur tebɣa dayen, teɛyam, ass-akini aql-iken ttwaliɣ, ça va, aql-iken aṭas yid-wen i d-yellan, 113, tettaweḍ jusqu'à 120, 130 i tettaweḍ, wid i d-yettikin akka yid-neɣ en direct. Donc, ttɣimaɣ bac ad d-tessiwlem, bac ad d-tawim ṛṛay-nwen, voilà. L'émission, l'émission tettwaxdem i les supporters. Ur tettwaxdem la i les dirigeants, la i nekkini. Nekkini, je donne l'information. Nekki ttakeɣ-d l'information, ttḥawaceɣ-d les informations, parce que c'est pas tout le monde i yesɛan lweqt peut-être ad iruḥ ad iwali akk les pages Facebook, ad iwali sya, les sites internet, ad yemlil wa, ad yesteqsi wa, yuqem. Donc, d wagi d le rôle-inu. Le rôle-inu, ad d-semlileɣ, ad d-ḥawceɣ un maximum d'informations vérifiées, c'est-à-dire les informations sûres cwiya. Mačči sûr 100%, mais au moins généralement bien informé, akken qqaren akkenni. Umbeɛd, kunwi ad commentim. C'est-à-dire, kunwi mbeɛd ad commentim, ad d-tinim ṛṛay-nwen. Est-ce que yeṣweb? Est-ce que diri-t waya? Est-ce que d lɛali-t waya? C'est tout, voilà. Eh bien sûr. Ah ouais, non, lxedma-agi tgerrez mliḥ. Dagi mi d-nessawal, non, personnellement, fehmeɣ lxedma-agi, vraiment, elle demande quand même de la patience. Keččini tesɛiḍ la patience. Et dans ton rôle, txeddmeḍ lxedma tgerrez. Au contraire, des fois, tu t'arrêtes, tessefhameḍ di lɛibad, tu expliques, tettɛawadeḍ, da pas tɛawdeḍ. Ɣas akken llan kra, ils sont un peu, ccɣel, sanguins, ttazeɛfen cwiya, mais tettɛawadeḍ, tettɛawadeḍ, et c'est très bien. Tma lḥaǧa lɛali. C'est ce qui est intéressant dans l'émission-agi. C'est ce qui est intéressant. C'est que tu donnes l'importance sur le, voilà, le détail, tu donnes l'importance sur l'information. L'importance sur l'information officielle, absolument, crédible, qui est vérifiée. Absolument. Mačči d asṭaṭi kan. Absolument. Ouais, c'est ça l'essentiel, c'est de regrouper l'information officielle, i nvérifier, soit walaɣ-tt d nekk s yiman-iw, ticki ara d-mliliɣ, ticki ḥḍreɣ i lestad, neɣ ticki ruḥeɣ deg ubrid mlaleɣ-d abɛaḍ, neɣ ẓriɣ-d les dirigeants n la JSK i siège-nsen, neɣ des sources diɣenni, même les médias, llan des journaux, llan journaux sérieux, des informations sérieuses, ils sont identifiés, donc ad tent-id-nini akken tent-id-nnan. Mais en disant belli c'est sur la base d'un entretien, neɣ kac ḥaǧa. C'est toujours la source d'information, il faut l'identifier. Ticki d'identifier l'information, dinna, umbeɛd, l'information, il devient, amek i s-qqaren, presque sûre. Mačči sûre, sûre, elle peut être démentie, mais elle est presque sûre. Voilà. Eh, bien sûr, bien sûr. Allez. Eh, c'est ça, bien sûr, là. Voilà. Pour revenir à le sujet, nemlal akked Bechar et tout ça, c'est pour les infrastructures, la localisation des matchs à la JSK et la Ligue des Champions, ça reste un problème quand même, hein, voilà, ça reste un problème, le gigantisme. Absolument. On construit un stade de 50 000 places qui est énorme avec de l'argent, ça veut dire, qui part, ça veut dire par les fenêtres, qui est jeté par les fenêtres. Sachant que tura, un stade comme ça de 50 000 places, ils pourront même pas le gérer. Oui, ça va. Ils pourront pas avoir les moyens de le gérer. Voilà, ça demande des moyens. Ad k-fkeɣ un exemple tura, atan Lezzayer ad truḥ ar dagi à Lille. Teẓriḍ, j'appelle de Lille. Eh, oui, oui. Ad telɛeb dagi le 15. Tfehmeḍ? Oui, oui. Donc, arrivé dagi le 14, ass n letnayen. Oui, oui. Après, le stade, déjà, la location du stade pour un match, c'est 250 000 euros. Voilà, là. Sécurité, il y a 250 000 euros pour 40 000 places là. Yernu ugin ad asen-d-fken les loges, axaṭer ugaden ama dégradation. Donc, ils ont pas pris les loges. Les loges, c'est le niveau 1. Il y a le niveau 0, 1 et 2, les salons. Oui, oui. Voilà, configuration stade Tizi Ouzou, même les loges. Après, le volet financier. Le volet financier, c'est très important. Oui. Et les grands stades i ixeddmen akka tura, am Tizi Ouzou, Maraqin, Wehran. Des infrastructures qui demandent beaucoup d'argent. Oui. Qqaren-as des infrastructures, am burat. Ccɣel settent mliḥ. Settent idrimen sur le plan de la maintenance, sur le plan, ama d-tiniḍ, de l'encadrement, le personnel, la sécurité, tout ce qui concerne, ça veut dire, l'entretien au quotidien, le gardiennage, kullec. Absolument. Kullec, ça demande une somme énorme. Oui. Après, les gens, ils payent 50 000. Dagi tura, des billets, le moins cher, wagi i Lezzayer, c'est 20 euros. Voilà. 20 euros, aql-ak au deuxième niveau, deuxième étage, ufsawen, ufsawen. Voilà. Ad twaliḍ ur-nni d imectiṭaḥen akkagi. Après, ukessar, anda tqerbeḍ, tu pars jusqu'à 60, 70 euros, 75 euros. Voilà. Imagine le prix, a Dda Muḥ. Oui, oui. Donc, dinna tura, tu fais un stade akkin-a, un stade qui est aux normes FIFA, aux normes internationales. Donc, acḥal ilaq ad tfacturiḍ i ticket, après lɣaci ad d-iruḥen. Voilà, ad d-ruḥen, bien sûr, ad d-ruḥen lɣaci. Est-ce que tu seras à même, ccɣel, de financer ukli, neɣ d'équilibrer le budget, le stade, bayen tettṣerrifeḍ, parce que tu le loues à la ville. Le stade mačči inek. Oui. Lekra tekruḍ. Absolument. Donc, c'est, non, c'est lukan il se consacre un petit peu à refaire le 1er novembre-nni, ad s-xedmen ciṭuḥ, ad t-id-rren lukin cwiya, ad s-xedmen cwiya les chaises, ad s-xedmen ciṭuḥ n ssqef anda akken yesɛa ara. Oui. Un petit relookage. Oui, oui. Un petit relookage, là, déjà, i teswiɛt-agi n tura, ccɣel pour redémarrer un peu la JSK et tout ça, la remettre sur les rails, c'est pas mal. Absolument. Pour commencer. Wala barka, c'est ṣṣeḥ. Dans l'immédiat. C'est pas mal pour commencer. Au lieu de bricoler akkagi, ccɣel, d'attendre un stade, j'attends le stade, j'attends le stade, mais le stade n'est pas, non, il faut dire les choses. Eh, parce que ils seront obligés de recruter beaucoup de gens, wala ten-ixellṣen, ansa ara d-awin la finance pour ça. Il y a beaucoup de choses à d-yettban. Mais bien sûr. Parce que c'est un stade, c'est un stade. Finalement, il appartient à l'État, il n'appartient pas à la JSK. La JSK, c'est une société. Elle loue. Oui. Voilà. Donc c'est ça, sur le, il est homologué, tout ça, oui. Donc on peut le classer dans le cadre de, c'est une blague, c'est sérieux. Là, c'est pas là l'intérêt. Mais l'intérêt, c'est maintenant, c'est de trouver un stade capable, ça veut dire d'accueillir la JSK avec ses supporters, et puis, ça veut dire la Ligue des Champions. C'est pas facile. Absolument. C'est pas facile. On a construit des stades FIFA avec des normes internationales. Un petit stade qui est là, vous êtes là. Un petit stade, 15 000, 20 000 places, qui va coûter 20, 30 millions, de dépenser 300 millions, de dépenser le stade calé, le stade de l'Épopée, 13, 14. D amezwar akka cwiya, bezzaf. Winna, c'est parfait. Un truc akka. Oui. Ils l'ont construit, zad acḥal? 5 millions. Voilà. Wa d acḥal i d-yesqam winna n Tizi Uzzu akka tura? Atan dans les 300, 350 millions. Qui avance le chiffre, 400 millions d'euros. Absolument. Et wagi, atan 20, 22 millions, un petit stade izad akka. Yesɛa kullec, yesɛa les vestiaires, yesɛa les endroits de la presse, et tout ça. Ça va, les infrastructures. Oui. Ma d lǧameɛ ilaq sin imekyan, ma d abrid ilaq tlata imekyan. Ma, pourquoi ça? Oui. Ah, pourquoi ne pas faire quelque chose imeɛnen, de solide, ara yeṭṭfen, puis icebḥen, mais ara idumen, hein, il est là. Oui. Il fait quelque chose d'intéressant. Après, tu renforces un peu la sécurité, tu renforces le personnel, tu embauches des gens, voilà. Et puis, très bien. Après, les matchs, par exemple, je sais pas comment ça se passe. Et les matchs, il va y avoir énormément de monde. T'es obligé de faire ça. Oui. Tu peux pas accueillir tout le monde, de toute façon. Les matchs importants, même 50 000 places, il y aura pas assez. Le match de Algérie-Colombie, 40 000 places, nzant yumayen. Voilà. Dagi, la communauté algérienne de Nord-agi, elle s'élève à 167 000 personnes. Allah Dagi kan, hein. Allah ibarek. 167 000. C'est beaucoup, hein. Et la Hollande, Algérie, Paris, même un peu partout. Absolument. 40 000 jeunes. Voilà. Donc, le stade, c'est important. Oui. 15 000, 80 000. Voilà. Donc, on était, voilà, c'est ça. Toi, la JSK, elle est sur une bonne lancée. Elle a, ça veut dire, des ambitions, oui. Akka tura mecṭuḥen, et puis c'est un peu fragile. Vous avez mais je sens qu'il y a un manque un petit peu de sérénité. C'est un peu fragile, je crois, la JSK. Et c'est pas encore, entre le président et, ça veut dire que la jugement, lui font des problèmes. Après, pourquoi la consultation? Et parce que A Ɛumar, yetteffeɣ-d ṣṣut-ik diri-t, ha? La connexion-inek diri-tt. Nniɣ-ak, tilifun. Tettruḥ la connexion, tettruḥ, tettruḥ. Truḥ. Tettruḥ, tettuɣal. Tiswiɛin ur nfehhem ara d acu i d-teqqareḍ. Nniɣ-ak, i tura amek, ini-yi. Tura ça va neɣ mazal? Ça va akkagi, mais ça dépend, mi ara theddreḍ, yettkupi tiswiɛin. Il y a des mots qui disparaissent, donc mbeɛd ur tfehmeḍ ara mliḥ d acu i tebɣiḍ ad d-tiniḍ. D la censure i tebɣiḍ ad d-tiniḍ, amek, yella wi yi-censurin? Non, la connexion-inek, balak tettbujiḍ, balak tettbujiḍ neɣ kac ḥaǧa, umbeɛd la connexion ur d-teffeɣ ara bien. Ṣṣut-ik ur d-yetteffeɣ ara bien. Oui, oui, ah, c'est rien. Voilà. Nniɣ-ak, ça veut dire, va kan ad tsulfiɣ, aqcic-nni i d-yennan ayɣer xilla les interviews i d-ixeddem Chérif Mellal. Nniɣ-as parce que je pense que c'est le plus sollicité des présidents. Oui. Ccɣel sollicité des médias. Sawalen-as-d, tout ça, la télé, sawalen-as-d un peu partout parce qu'ils ont un projet et parce que c'est parmi les seuls clubs qui se financent sans avoir recours à une société de l'État. Donc, sawalen-as-d. Et puis, ils répondent aux sollicitations, c'est normal. Yernu, c'est parce que, acuɣef i ttsollicitin les dirigeants n la JSK? Tamezwarut, la JSK anda truḥ, elle fait l'événement. Ou les journalistes tabaɛen l'événement. C'est ça. Le journaliste vend bien, même la télévision, ticki JSK, elle est mieux regardée. Umbeɛd dinna le responsable, c'est vrai, aṭas i d-yeqqaren ilaq Crif Mellal ad yessenqes cwiya lhedra. Mais c'est son rôle, diɣen tiswiɛin bac ad d-iǧaweb les interrogations des supporters, des journalistes. D acu kan, il y a certains sujets, neɣ certaines réactions, balak qui sont problématiques. Anda, amek i s-qqaren, il ajoute à la polémique. Il ajoute, ma tella la polémique d tamecṭuḥt, ad tuɣal d tameqqrant, imi ara d-réagir. Par exemple, yeḥma la confrontation. C'est-à-dire, Ça crée plus un problème qu'une solution, qu'une solution. Ça crée un petit malaise. Tfehmeḍ, akka am tinna la réaction-nni-ines, imi d-ḍran les événements-nni deg winat di stade, il a eu une réaction anda il s'est attaqué frontalement avec l'ancien président de la JSK. C'est pas le moment, c'est pas le moment, à mon avis, hein, je peux me tromper, c'est pas le moment de réagir ainsi. Normalement, teswiɛt am tinna, ad truḥeḍ ad tḥesbeḍ les dégâts, d acu i d-yeḍran, d acu i yeḍran exactement, ad tessiyeḍ ad tfehmeḍ, ad tuqmeḍ akk, mbeɛd ad tréagiḍ. Il faut prendre le temps de la réaction. Ad s-nini au moins le matin, le lendemain, neɣ ad tréagiḍ. Iḥemmel la confrontation. Ih, mi ara d-iréagi akkenni, ça pose problème. Eh, c'est ça, ça veut dire, il essaye de se défendre, il essaie de se défendre, mais la manière avec laquelle il se défend, la confrontation, il part directement à la confrontation, chose qui n'est pas bien pour un président. Un président, il doit être serein. Voilà, à mon avis, ur ixeddem ara leḥsabat, c'est-à-dire ixeddem s nniya, il est sûr de son droit, et cetera, et cetera. Donc, il a réagi, pour lui, c'est normal de réagir ainsi, mais parfois, il faut donner un peu de lest. Mais c'est son caractère qui est comme ça, de moi. Je crois que c'est son caractère. Eh, llan wid yesɛan les caractères akkagi, absolument. C'est son caractère. Netta, il aime, il est honnête, après, il sait pas cacher ses sentiments. Oui, oui. Et ayen iḥuss, ad t-id-iḍegger imir, ad t-id-issufeɣ imir. Tiswiɛin d lɛali, mais tiswiɛin yettawi-d. Ah oui, généralement, pour un président qui a des responsabilités, en même temps, d'un grand club am JSK, il faut quand même attirer la retenue. Ula amek i d-issufeɣ kullec akken i yaf tikkelt. Oui. Ilaq ad yettjemɛa iman-is, il faut qu'il règle ça dans les coulisses. Il faut pas qu'il laisse ça les médias. Surtout de nos jours, ad d-tiniḍ awal, il va faire le tour du monde. Absolument. Ça va très vite. Aql-aɣ nexdem 19 dqayeq. Ad twaliḍ, awah, asfaqat. Ima tella wid yebɣan ad d-ssiwlen. Asfaqat. Semḥ-iyi a Dda Muḥ. Maɛlic a Ɛumar. Maɛlic. Tanemmirt-ik. Allez. Aya, au plaisir a Ɛumar. Saḥ, merci. Saḥ. Allez, ar tufat. Ar tufat, saḥ, merci. Merci mi d-tessawleḍ. Merci. Merci a Ɛumar i d-issawlen. Nṭewwel ciṭuḥ, mais akka, tura nnuba n Ɛli, nnuba n Ɛli i d-issawalen. Azul a Ɛli, lɛeslama-k. Amek i tettiliḍ? Ça va? Ça va, ça va. Alhamdulillah. Wallah, ça va, alhamdulillah, aql-aɣ. On se maintient. On vient de dépasser le cap d'une heure. On a dépassé déjà nexdem ssaɛa, mazal, ça dépend, nefṣ ssaɛa, ça dépend ssaɛa. Ar zdat. Lakin ṣṣbeḥ-agi tesqeḍ-aɣ-d s lkas n uyefki di Tizi Wezzu. Twalaḍ, ayefki acebḥan. Ah, oui, deg Tizi Wezzu. I tlemmast n temdint n Tizi Wezzu. Eh ben oui. Twalaḍ le direct neɣ twalaḍ la vidéo? Walaɣ la vidéo, oui. Walaɣ la vidéo ṣṣbeḥ-agi. Ur teḥdireḍ ara le direct imi t-id-xedmeɣ. Non, mačči direct. Ah, ilaq ad twaliḍ le direct, le direct i icebḥen. Jusqu'à akken ad tuɣal la vidéo, d ayen iɛedda-tt lweqt-is. Ah, direct, ur nezmir ara lweqt-nni, lweqt-nni direct, nettili deg ubrid. Ah, oui, lxedma, tettedduḍ ɣer lxedma, d'accord. Ah, tettedduḍ ɣer lxedma, oui, donc, Maɛlic. Tellement chauffeur xedmeɣ nekkini, ma sɛiɣ la pause, donc, ttwaliɣ akk les vidéos, tout ça. Maɛlic, ça ne fait rien. Lmuhim, ça va. Ça va, ça va, alḥemdulillah. Alḥemdulillah. D asemmiḍ dagi, qbac tura, yella qessiḥ. Ah oui, qessiḥ usemmiḍ ɣur-wen, ah? Ah oui, aṭas. Acḥal yewweḍ les degrés ass-agi? Bon, 5, 10, mais ah oui, hein. Ma twalaḍ yeɣli direct, ad s-tḥusseḍ. Oui. Tura ccɣel mazal lɛibad Uɣen ara yes-sen, asemmiḍ-agi, d'habitude, lawan-agi. I udfel, adfel mazal ur d-yewwiḍ ara ar idurar neɣ dinna? Mazal, mazal. Mazal. Mazal ur d-yebda ara. Mazal, mazal. Mazal ur Agris dagi kan ɣer ddunit, mačči d adfel. Agris, mazal ur d-yesteqsa ara. Mazal ur d-yewwiḍ ara winna, winna i yuɛren. Oui, oui. Voilà. Amek? Sidi, iman ad anek twalaɣ vidéo, ad anek ǧǧan akk, ǧǧan les deux salopards, tout ça, c'est vrai. Iɛedda-d sinna, oui. Yeɛni, ça fait plaisir parce que dinna xedmeɣ déjà dinna, sɛiɣ lqahwa dinna déjà. Ah oui, txedmeḍ dinna, ah. Twalaḍ la nostalgie, ah. Aṭas abrid-nni. Mliḥ, mliḥ abrid-nni. Donc, smektaɣ-ak-id amkan-nni twalaḍ, ah. Ah, smektaɣ-id aṭas amkan, lɛali smektaɣ mliḥ, axaṭer amkan i ttawiɣ, zemreɣ ad k-iniɣ, parce que zedɣeɣ Nouvelle-Ville. Sɛiɣ dinna l'appartement Nouvelle-Ville, xedmeɣ dinna, en face, les Juniors. D'accord. Juste la boucherie-nni mi meftaḥ. Tella lqahwa dinna, à côté. Oui, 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 oui. Tella. Teɣleq waqila, tella. Ssmana-agi ineggura mi d-iɛedda sya, teɣleq. Cfiɣ tella lqahwa les environs-nni. Les environs, même les artistes, aṭas les artistes i d-ttawin, yettwaɛten ar dinna, Ṭaleb Ṭaher, Lani Rabaḥ. Oui, oui. Aṭas, aṭas les artistes i yettɛeddan ǧihan. Oui, oui. Rabaḥ Asma. Oui. Aṭas i ttemliliɣ mi xedmeɣ lqahwa-nni. Ah, bah, très bien. Mais franchement, abrid-nni tesmektaḍ-iyi-d aṭas. Direct ar dinna. Leḥḥuɣ yid-k dinna. Bah, très bien. Mazal ar zdat, mazal ad naweḍ akk les quartiers. Ilaq ṣṣbeḥ zik u xlaṣ, parce que cuf i xeddmeɣ ṣṣbeḥ zik akkenni, parce que mi ara tfilmiḍ ur ttɛeddayen ara lɣaci, muc ad tejjiniḍ, ad tkamiriḍ, ad tettaṭṭafeḍ. Donc yenqes lɣaci, maɛlic ad teṭṭfeḍ mbibɛid, maɛlic yiwen ma iɛedda mbibɛid akkagi. Mais ad temliḍ yiwen en face, ad tfilmiḍ, ad k-yini acu ɣef i d-tfilmiḍ, yezmer ad t-iɣiḍ lḥal. Voilà. Voilà. Yelha, yernu tiṣebḥit yelha, même fell-ak keččini ad telḥuḍ, c'est sport, c'est un sport. Absolument. Tiṣebḥit telha tikli, ṣṣbeḥ. Akka. Amek, d acu ara ɣ-d-tiniḍ ass-a? Ass-agi waqila tleɛb la JSK, texdem match amical waqila la JSK. Oui, texdem match amical, terbeḥ 4 à 2. D acu, l'équipe ileɛben ulac les grandes vedettes n la JSK akken ten-nessen, hein. Wid i nwulef leɛben ur d-leɛben ara, akka Mɛeddadi, Becɛira, Ḥemrun, Ḥemrun yeblisi waqila, Belɣerbi, Ṣalḥi, Ben Sayaḥ, Uqasi, wid akk ur lɛiben ara. Bɣan ad syin l'équipe. Voilà. Bɣan ad syin les joueurs, waqila akken i fehmeɣ. Voilà. Les joueurs akk i sɛan, ad walin. Voilà. Wid ara iruḥen, wid ara d-yawin. Absolument. Oui, oui. Akken fehmeɣ, la radio-nni. D winna, d winna. Ils veulent essayer. La radio-nni i d-iɛeddan. Joy, Joy Radio. Joy Radio, Joy Radio, Joy. Wallah, ma ssineɣ-tt. Ur ssineɣ ara ula d nekkini, melmi d-tennulfa. Mi ttxezzir, twalaḍ ma tkecmeḍ akk les émissions akk i d-ittɛeddan, nekkini di tmurt. Après, tedda-d, dɣa walaɣ la tête-ines, dɣa nniɣ-as, belli la temwali. C'est Joy Radio, meḥsub lǧew, Joy Radio s taɛrabt, hein. S taɛrabt, Joy Radio, bon, tban-tt-id s trumit, Joy Radio. Voilà. D tajdidt, d tajdidt la radio. D tajdidt, d tajdidt, c'est une chaîne web, lḥaqiqa. D acu sɛan ttawilat nutni, sɛan ttawilat mliḥ, c'est des caméras, sɛan ttawilat mliḥ, wala bien, c'est pour ça les moyens. C'est des caméras, donc sɛan des logiciels i izemren ad xedmen des directs, ad xedmen ayennat, avec YouTube, hein, avec ayennat akken studio bêta n YouTube, donc i s-ixeddmen. C'est pas, à ma connaissance, hein, c'est pas une chaîne satellitaire, neɣ kac ḥaǧa. Voilà. Ah, c'est avec YouTube. Ma ki txeddmeḍ kečč, d acu, voilà, nutni sɛan cwiya les moyens. Voilà. T'invites même les journalistes, les journalistes, voilà, les journalistes, voilà. Sɛan une équipe de journalistes, sɛan balak des sponsors i ten-yettɛawanen, i ten-yettwaxamen, donc, pour faire le travail-nni. Ouais, inchallah, inchallah, même la chaîne-agi, un jour, ad tuɣal akken, inchallah. Cwiya, cwiya, s lxedma, hein. S lxedma. Déjà, mačči akka i tella. Tecfiḍ-d asmi i ssawaleɣ les premiers jours i merra. Mačči en direct, wala ssiwleɣ, en enregistré. Iman-iw, ad tweṣṣaḍ. Mais tura, alḥemdulillah, ça va. Tura nxeddem le direct akkagi, maɛlic, c'est bon. Bien sûr, cwiya, cwiya. Même l'expérience, même l'expérience, absolument. L'expérience, les idées. Aṭas n leḥwayeǧ. Absolument. Bon, ad nuɣal azekka waqila ad xedmen tirage pour la Coupe d'Afrique. Voilà. Nerǧu tirage-agi, ad nwali, yeɛni, les équipes akk, yeɛni, meḥsub-ik, hadi akk tigi d-yeggran, yeɛni, ur nezmir ad d-nini inchallah ad teffeɣ tagi neɣ tagi neɣ tagi, parce que c'est des d-yeffɣen akk, les grands calibres, merra d-yeqqimen. Nekkni, ce qu'on peut dire berk, tamezwarut. Bien sûr, vive JSK, tesɛa awal-is, yeɛni, franchement, tura, parce que par groupe, akka kini, ur tettagad ara, parce que déjà, ma trebḥeḍ akk les matchs i tesɛiḍ dinna, tgériḍ les matchs i tesɛiḍ à l'extérieur, match nul, yezmer ad trebḥeḍ. Tesɛiḍ les chances beaucoup, meḥsub-ik, ma tleɛbeḍ aller-retour, iguɛer. Waya, ma tleɛbeḍ akka, absolument. Ccɣel am mini championnat. Inchallah, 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 ad truḥ mebɛid. Wala waqila wwin-d yiwen, bon, mazal, mazal, Léonisay, waqila, c'est un défenseur. Xedmen-as le test, le test i s-xedmen. Xedmen-as, wwin-d un joueur. Meḥsub-ik la formation, c'est un bon joueur, balak, gardien. Xedmen-as un test, qqaren-as Kaba Sambou, c'est un Gambien. Yesɛa 23 iseggasen di leɛmer-is. Yesɛa azal n mitra u 92. Ah oui, c'est, il a basket, oui. Ah oui, c'est un défenseur, ouais. Non, nwala-t dans une vidéo, xedmen-d une vidéo, nwala-t si internet, yelɛeb de façon méthodique, hein. Yeṭṭef ballon, imi ara t-yefk, les passes-ines, ils sont précises, la récupération, il est précis. Non, c'est un très bon joueur. Apparemment, c'est un très bon joueur. Oui, c'est bien sûr. Il est international aussi, hein. Il est jeune en plus. C'est mieux wagini, il est jeune, ouais, win nniḍen. Parce que win nniḍen, yesɛa 27 ans. Oui, oui. Ilaq ad yelɛeb kan aseggas-agi, après, dayen, yesɛa le droit ad yelɛeb après. Absolument. Parce que twalaḍ, avec la loi Lezzayer, 28 ans, yeḥbes, yesɛa le droit ad ikemmel. Donc, wagi yesɛa 23 ans, sɛan aṭas les chances. Après, ad d-yawi un contrat berra, sɛan lfayda. Et puis, les jeunes, akka, ad d-awin un jeune de 22 ans, 23 ans, ça vaut le coup après. Ad yeffeɣ ɣer berra, yelha. Inchallah, inchallah, ad iréussi parce que ixuṣṣ un défenseur, un attaquant, un meneur de jeu lɛali. Ça suffit, le reste, ils sont bons. Parce que ilaq ara kan neqqar ulac l'expérience, neɣ meẓẓiyit, neɣ, non. Mbappé, 19 ans pour la Coupe du Monde. Ulac temẓi deg le football. Nekkni, le problème dinna, a Muḥ, i Lezzayer, yiwen ma yesɛa 18 ans, neɣ 19 ans, neqqar mecṭuḥ. Yiwen ma yedipasi 26 ans, neqqar dayen meqqer. D amɣar, meqqer, d amɣar. Ilaq s niveau, ad ten-id-nettawi les joueurs-agi, ad ten-nettqisi, ilaq ad yili ad yesɛa entre 23 ans, 24 ans. Ilaq ad izid neɣ ad yenqes. Oui, oui. Mais non, un joueur, ma yesɛa les qualités, yezmer ad yesɛa 19 ans, après, amek i d-ttas l'expérience. Ad yelɛeb deux matchs, trois matchs, am tura, afak nwala tura les joueurs-nni n JSK, ad yesɛa l'expérience. Bien sûr. Sɛeddan deux matchs, c'est des matchs chauds, c'est des grandes équipes d'Afrique. Donc après, c'est bon. Mačči un joueur ad yelɛeb akk la carrière bac ad yesɛu l'expérience. Yelɛeb, c'est vrai, les premiers matchs, yezmer ad s-yaɛer, premier match, deuxième match, mais après, dayen, à partir de troisième match, de l'expérience. Dayen, yessen l'Afrique, yessen le football africain, yessen les joueurs différents, mačči am yemmuger les joueurs nniḍen africains. Donc, voilà, pour moi, c'est une expérience. Ad d-nini, l'équipe d tamecṭuḥt JSK, les joueurs, dayen. Absolument. Tma, ɛetqen tura, dayen. Ɛetqen di l'Afrique. Oui. Eh, voilà. Ur ẓriɣ ara, waqila tewwiḍ-d awal yumayna ɣef 18 équipes-agi i d-xedmen à partir de l'année prochaine, waqila. Facu? Ah, oui, oui. Newwi-t-id, nnan-ak, la tt-ssiwleɣ, ya musawel, dɣa tugi ad tɛeddi, même la réseau sɛiɣ lxeṭ lliɣ berra. Nnan-ak ad ṣubbent snat, wa d-alint rebɛa. Ṣafi, ah oui, ṣubbent snat. Ṣafi, ṣubbent quand même snat. Ad ṣubbent snat, oui, wa d-alint rebɛa. D'accord. 18 équipes, icebbeḥ Rebbi, bezzaf. Eh, tura, ça dépend. Kul yiwen, yessawel-aɣ-id la dernière fois Naṣer. Naṣer, quand même, il suit très bien l'activité de football. Yenna-k 18, ce sera bien pour le football algérien. Yenna-k parce que akkagi tura, akka nombre d'équipes i yettekkin la Ligue 1, yenna-k drus les matchs i leɛben, ilaq ad leɛben le maximum bac ad sɛun un niveau yuli. Yenna-k 18, c'est bon, bien sûr, c'est bon, 18 équipes, c'est bon, mais le problème, a Muḥ, c'est pas 18 équipes i d problème. Le problème, c'est les stades. Les stades, il n'y a pas beaucoup de stades en Algérie. Oui. Ad twaliḍ tura, ad twaliḍ, par exemple, tura, ad truḥeḍ ɣer le centre, il y a un stade, neɣ deux stades pour quatre équipes, neɣ cinq. Imagine-toi, ad d-tuɣal Lḥerrac, ad d-tuɣal Lqebba, et le centre-ina, ulac ad lɛebent. C'est ça le problème. Ilaq bac akken, par exemple, ad engagin ccɣel-agi, à mon avis, ilaq les stades, ilaq, par exemple, chaque équipe ad tesɛu un stade, ilaq. Mačči après, imagine-toi, d'aller voir les équipes, ad tesɛu un stade, ilindi, ẓer anta takli, ilindi waqila, Bsekra waqila. Ad tesɛu le stade, tleɛb JSK dinna, tesɛa stade, franchement, ad txelɛeḍ le stade-nni. Oui. Et après, voilà, ilaq les moyens d'abord pour les stades. Oui, oui. Après, les équipes deuxième division, c'est même pas terrain, c'est une tribune, c'est tafeḍ d agrez cwiya, puis d akken akk, am stade, c'est dinna tudrin, les régions, les Meɛẓugen, Meqleɛ, Oui, oui. Donc, il faut les moyens déjà des stades, après, bac akken, déjà tigi, déjà les équipes-agi timeqqranin, ur sɛant ara les stades. Déjà, Mouloudia d'Alger, ur tesɛi ara stade. Ur tesɛi ara stade, tleɛb, tettunṭrini deg winat, tikwal tkerru-d anda tettunṭrini, tleɛb i Bologne, tikwal juillet, CRB diɣen, une grande équipe comme CRB, ur tesɛi ara stade actuellement, elle est en travaux. JSK diɣen akit ur tesɛi ara stade, parce que mu tleɛɛeb ara l'Afrique deg-s, ur tesɛi ara stade. Ça veut dire, ulac, axaṭer parce que, ur ẓriɣ ara tura waqila, yernu waqila refusin-as-d waqila bac ad tleɛɛeb deg-s l'Afrique-agi, waqila. Oui. Donc, voilà, mačči d problème, mačči meḥsub yelha, bien sûr, 18 équipes, yelha, championnat d yimɣur, twalaḍ déjà championnat drus, par exemple, une équipe ad tawi championnat avec 40 points. Non. Par exemple, twalaḍ dagi l'Europe, l'équipe taneggarut ad tawi championnat, ad tafeḍ tesɛa 60 points, 65 points. Pourquoi les équipes, hein, les équipes. 18 équipes, 20 équipes, la pays, 20 équipes, championnat. C'est vrai, teǧhed championnat, après. Mais le programme, twaliḍ, 18 équipes, déjà 16 équipes, c'est un problème. Twaliḍ, bac ad tleɛɛeb JSK, ur k-fhimeɣ ara, tesɛa deux matchs de retard, texdem annect-agi n décalage. Ayma ad tleɛɛeb le 12, Clef, pourquoi entre le 12 et le 23, terna lawan n Belɛebbas, ad tlibéré les matchs de retard. Aṭas, Ṣṣawra tesɛa trois matchs de retard. Oui. Ad tleɛɛeb le 12, ad tleɛɛeb arma d le 23, diɣen akit. Sliɣ, walaɣ, yehder-d le président, yenna-yas, c'est pas normal. Yenna-yas, au moins, c'est un liquide deux matchs de retard, yeqqim yiwen, ad t-nleɛɛeb, ad t-isma, un vide, diɣen akit, ad t-nsellek. Mais non, voilà, comme JSK, par exemple, au lieu, normalement, c'est au lieu tleɛɛeb match de retard, tleɛɛeb match, c'est que tleɛɛeb match amical, tleɛɛeb match de retard. Acuɣer i tleɛɛeb lmatch-agi-nni ass-agi JSK, bac akken ad tesɛu des matchs deg iḍarren. Parce que même les équipes, diɣen, akka, ɛemmi Muḥ, acuɣer i neqqar lɛerḍ texṣer? Parce que obligé. Une équipe, yeɛni, ak tura, tin ur nesɛi ara match de retard, di dimanche-nni iɛeddan, ama d le 23 tleɛɛeb, ṣafi, qrib ccher tleɛɛeb. Amek l'équipe n'a pas Libya? Bien, après, soi-disant, d tigini i ileɛben les matchs de retard, obligé ad terbeḥ tigi i ileɛben match de retard, parce que tesɛa un autre match d deg iḍarren-is, il est en forme et tout. Absolument. Ça compte pour les joueurs, les matchs. Voilà. Ilaq daɣen, ilaq ad régler akk lecɣal-agi, yeɛni. Franchement, parce que ad twaliḍ les équipes ttreklamint merra. Tanemmirt-ik, Ɛli. Ṣaḥit, ṣaḥit, a ɛemmi Muḥ, slam 17 dqayeq. Tmurt n Leqbayel. 17 dqayeq, tanemmirt-ik, merci. Tanemmirt, ṣaḥit. Aya, merci. Walaɣ Takfarinas yebɣa ad aɣ-id-yessiwel, ma yebɣa ad as-nessiwel d nekkni. Voilà. Ah, ala slama si Takfarinas. Ala slama. Ça va? Awa, lexbar-ik tikkelt-agi. Amek? Ruḥeɣ ad k-in-ssiwleɣ, nniɣ-as. Ah, deg i yewwi uqamum-nni. Awa, dayma txedmeḍ, ah, tura waqila akkagi, c'est mieux. Akkagi, c'est mieux. Akkagi tetteffeɣ-d l'image meilleure. Voilà. La, tkelxeḍ-iyi a Dda Muḥend, tkelxeḍ-iyi tikkelt-agi. Amek? Ah, tkelxeḍ-iyi. Wallah. Eh, cewwaḍ tasekkurt-nni yewwi bu uqamum-nni. Bu uqamum, lɛagag i s-qqaren. Lɛagag. Alors, nniɣ-ak ur yessin d acu i d lɛagag, d acu i d lḥeǧel. Yenna-yas ad tawiḍ lḥeǧel neɣ lɛagag. Yenna-yas lmuhim bu uqamum-nni nekk ur t-ttawiɣ ara. Ur t-ttawiɣ ara, ma ndihc, ma ndihc. Yesɛa lḥeqq. Yesɛa lḥeqq. Ad yawi n lɛali, yesɛa lḥeqq. Amek, ça va? Ça va. Ah, ça va, swal fell-awen, ça va, ça va, ça va, swal fell-awen. Amek, d acu ara ɣ-d-tiniḍ ass-akini? Ah, bɣiɣ kan ad s-iniɣ, Ɛziz, ẓram i walaɣ, voilà, je lui passe un bonjour. I walaɣ win ad Ǧaw-agi s-qqaren. Ǧaw, neɣ amek s-qqaren? Ǧaw, Ǧaw Radio, oui. Ǧaw Radio. Hein? Ǧaw Radio. Ǧaw. Igenni, igenni. Ǧaw, lǧew, d lǧew. Lǧew, lhawa, lǧew. Lhawa, lhawa s teqbaylit, lhawa. Ǧaw Radio, ǧaw, yesba-d Rebbi lǧew. Parce qu'il a bien expliqué, Crif Mellal, ɣef l'entraîneur, parce qu'il y avait des supporters de la JSK, des sawalen ar ɣur-k, yawm-agi. Sawalen-d ɣef, à chaque fois, Ǧuma, ayɣer iruḥ, ayɣer akka, ayɣer akka, yessefhem-d taswiɛt. Yessefhem-d, Ǧuma. Il a bien expliqué. Oui. Hein? Eh, on l'a compris, non? Yenna-t-id déjà. Yenna-k, je voulais pas, ce gars. Ma nuɣal i l'Afrique, ad testixra. Il a raison, parce que Ǧuma, il voulait pas vraiment s'engager pour la Coupe d'Afrique. Il voulait pas pour les titres. Oui, voilà la Coupe d'Afrique. Parce qu'il a bien répondu, parce que moi, je trouve quand même, il a bien expliqué, parce qu'il y avait des, quand même, on a des supporters de la JSK, sawalen-d, ayɣer iruḥ Ǧuma, ayɣer iruḥ Ben Khalifa, ayɣer iruḥ wagi, ayɣer iruḥ wagi. Oui. Je comprends pas pourquoi on n'arrive pas à comprendre. Ben Khalifa iruḥ parce que Crif Mellal, la direction de la JSK, ils avaient des problèmes avec la direction du Paradou. Oui. Ur zmiren ad serrḥen parce qu'ils ont fait un prêt. Oui. Plus Ǧuma, il voulait pas jouer les titres, jouer l'Afrique, parce que c'est pas son domaine. Dagi bɣiɣ ad d-iniɣ. Oui, oui. Il a bien expliqué, là, il a bien expliqué, Crif Mellal, sur le, ɣef Ǧuma, ɣef Non, i temsalt-agi, c'est, tout est logique. D acu, nutni, JSK, yecba-yi-d Rebbi asmi d-iruḥ Franck Dumas, ur bnan ara ad ilin, ad faken en deuxième position. Bɣan kan ad assurin le maintien, parce que c'est une équipe d tajdiṭ, faible, ay seg i tt-id-ɛawden akkit. Taggara ffɣen-d, qrib wwin championnat. Donc, umbeɛd Franck Dumas. D acu i bnan? Même nekkni, même les supporters ur bnan ara, on va être à la deuxième place. D acu i bnan fell-as? Donc, teɣli-yasen-id akken d-yenna winna ur ẓriɣ ma d Naṣer neɣ anwa, yenna-d c'est un cadeau empoisonné. Yenna-ak, teɣli-yasen-id, ils seront obligés de leɛben la Coupe d'Afrique. Or, l'entraîneur iɛawed-aɣ-t-id, nekkini ḥedreɣ-as, sliɣ-as acḥal d abrid i Franck Dumas. Yenna-ak, win ay d-yinin, nekk aseggas-agi, je vais jouer le titre, c'est pas moi l'entraîneur. Wi bɣan, ma tebɣam un entraîneur qui va jouer le titre, ça veut dire mačči d nekk. Je n'ai rien à voir. Il refusait bac ad yili wayen. Ah, صحيح. Donc, uqbel ad Yessefhem-d taswiɛt. Parce qu'à un moment donné, wala les supporters ad sawalen, wa d-isawal sagi, wa syin, yeqqar, ayɣer Djuma iruḥ, ayɣer Ben Khlifa iruḥ. Ilaq ad nwali ayen yellan, ayen yellan. Tura Ben Khlifa iruḥ, parce que la direction du Paradou, ils voulaient pas le lâcher, parce qu'ils ont fait un prêt pour la JSK. À un moment donné, il y avait des problèmes entre eux. Et le club avec des, voilà, un joueur, mais voilà, c'est tout à fait normal. Oui. Tu vois, am Djuma-agi, am teqqareḍ, yezmer yettugad l'avion, yezmer même l'avion yettugad-it. Oui. Yettruḥ ar l'Afrique. Voilà, wagi d aqeṣṣer, a Dda Muḥend. Oui, oui. C'est ça le. Non, mais il a bien expliqué, parce que Djuma, il voulait pas prendre le risque de jouer le titre dans l'Afrique. Alors, je voulais, on a décidé de nemsefham gar-aneɣ. Nekkini bɣiɣ ad leɛbeɣ l'Afrique, en même temps ad leɛbeɣ les titres, kečč ur tezmireḍ ara, a xuya, ad k-iɛan Rebbi ccɣel-ik, kul deg ubrid-is. Absolument. C'est ça qu'il a dit, Chérif Mellal, tikkelt-agi, j'ai bien entendu. Oui, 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 non, non, il dit, non, normal, il est, amek i s-qqaren, il a clarifié aṭas des situations de lɛali, pour lui, pour continuer comme ça. Le jouer à Béchar, yesɛa lḥeqq, parce qu'à un moment donné, je pense qu'on connaît ce Leqbayel, peut-être on essaie de toujours mettre les bâtons dans les roues, pourquoi on est. C'est ça que j'arrive pas à comprendre. Parce que tura, c'est un jeune, il est venu travailler, laisse-le travailler, ad yexdem. Yewwi-d idrimen-is, yesni-as i d-iruḥ, ad yexdem, c'est tout, tixer tkerkas. Dagi bɣiɣ ad d-iniɣ akkenni. Ar yiwwas lbat n war dagi ar Kanada ad ilɛeb la Ligue des Champions, ma akkagi, ma tkemmel akkagi. Axaṭer Inchallah, inchallah, ad ten-id-ɛerḍen, ma nruḥen, pourquoi pas. Eh, on va l'inviter ar dagi. On va faire une dagi akked warrac-agi-nneɣ akk dagi, lɣerba, ok, Canada, Américain, Canada, on va inviter la JSK ad xedmen un stage dagi. Pourquoi pas? Ayɣer? Eh, lɛali. Pourquoi pas? Lɛali. Akka, a Dda Muḥend, trecṭeḥ fell-ak ass-agi u teɛyiḍ cwiya. Wala ara ɛyiɣ, aql-i ttnuddumeɣ zgelli, j'ai baillé, ugadeɣ ad awen-xedmeɣ. Wala akken cṭuḥ, la, wagi, ya, ad sawleɣ rapidement, ad s-iniɣ awal, ad ɛeddiɣ. Ur twalaḍ ara lfilm-nni, win Charlot, Charlot dans un train. Charlot, Charlot. Alors, ixeddem akka, ixeddem akka, yettlaxmuc-is, dɣa ttellin akk iqemmac-nsen, ula d amcic sseknen-t-id yettlaxmuc, yettnuddum. Ah oui, tettbaneḍ ma teɛyiḍ. Wala, ɛyiɣ, je commence à me fatiguer. Tura d amɣar, d amɣar lbaraka. Yelha wawal-agi, yelha wawal-agi, mi faqeɣ teɛyiḍ, dayen, c'est bon. Aya, Dda Muḥend, tanemmirt-ik, courage, pour Chérif Mellal, pour l'équipe, Aboud, tout ça, afud igerrzen. Ass-nni, Chérif Mellal, juste, ur tettu ara taqbaylit-ik, juste, xaṭer ma tettuḍ taqbaylit-ik, kečč i d-yeqqimen. Taqbaylit-ik kan. Ma tesɛiḍ ṣṣeḥ, tesɛiḍ tidet, zdat ana, absolument. Tanemmirt. Tanemmirt-ik a Takfarinas. Merci. Merci beaucoup. Allez. Ttḥadaret iman-nwen. Tanemmirt. Merci. Merci beaucoup. Ifaq-iyi Takfarinas. Ifaq-iyi. Akka wen-nniɣ, yella yiwen n lfilm, yella yiwen n lfilm célèbre n Charlot, dans un train, akkagi, dans un train, seknen-t-id, tzemrem ad t-id-tafem akka, lfilm-agi, tzemrem ad t-twalim. Alors, Charlot, ad qeɛdeɣ la caméra-yakini, surtout. Charlot yettnuddum. Imi yettnuddum, ixeddem akkagi. Umbeɛd winna rrif-s diɣen ixeddem. Umbeɛd winna ixeddem, ixeddem akkagi, dɣa qqlen xeddmen akk akkenni. Mbeɛd seknen-d amcic yeqqim dihin, ula d netta ixeddem akkenni. Alors, c'est vrai. Aql-i wwḍeɣ ɣer lḥedd-iw a Takfarinas, tanemmirt-ik imi d-tessawḍeḍ, Yessawel-aɣ-id di Montréal, Takfarinas. Ad s-iniɣ tanemmirt-ik, ad neḥbes kan dagini tadwilt-agini, surfet-iyi ma yella s lɛejlan dayen, dayen, neḥbes, ur ẓriɣ wi d-issawlen, ilaq ad d-ɛiwdeḍ. Maɛlic, akka ṭṭfeɣ, mi ilaq ad d-ɛiwdeḍ, wi d-issawlen akka tura, ma tzemreḍ ad d-ɛiwdeḍ, bon, akka ṭṭfeɣ, maɛlic, suref-iyi kan, il faut rappeler, il faut rappeler anwa i d-issawalen, anwa i d-issawalen, anwa i d-issawalen. Axir ad d-ɛiwdeḍ, ad d-ɛiwdeḍ bac ad k-id-ṭṭfeɣ l'autre source de sonorité. Siwel-d syina, siwel-d syina, ɛiwed-d, ad k-id-nesɛeddi, y a pas de problème, xas akkenni, xas akkenni ɛyiɣ, mais maɛlic, ad k-id-nsel. Ma tebɣiḍ ad d-ɛiwdeḍ, ma d-ɛiwdeḍ, ma d-ɛiwdeḍ, 1, 2, 3, 1, 2, 3, ulac, yugi ad d-iɛiwed, yugi ad d-iɛiwed, bah, tant pis, il sera obligé ad neḥbes le direct. On va arrêter le direct. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt-nwen imi d-tekkam yid-neɣ. Ad wen-iniɣ ad ken-id-mlileɣ azekka, ma yebɣa Rebbi, i tedwilt nniḍen, ma tebɣam ad d-tekkem yid-neɣ, ad ntabeɛ l'actualité, ama la JSK, ama ayen nniḍen, xas ussan-agi, yeɛni, necɣel kan d la JSK, ur d-newwi ara ɣef leḥwayeǧ-nni i d-yettilin dagini di temdint n Tizi Uzzu, i d-yettilin dagini di lwilaya n Tizi Uzzu, tmurt n Leqbayel, akk, yeɛni, di tmurt n Lezzayer. Nwulef niqal nettawi-yawen-id kra des informations. Dayen ṭṭfen-aɣ kra iɣeblan, matériel, ayen akkit pour nous organiser. Akka kra n wussan, inchallah, ad nqeɛɛed l'émission akken iwata. Il y aura beaucoup d'informations, beaucoup d'informations ara d-nettawi dagini. Pour le moment, on se documente, nettheggi-d ar zdat, il y aura des rubriques, inchallah. Nehder yiwen ubrid ɣef ilɛaben iqdimen n la JSK, bac ad nerzu ɣur-sen, ad ten-id-nesteqsay, ad d-nawi le reportage fell-asen. Ur ten-tettu ara, nekk personnellement ur tettuɣ ara. Dès qu'il y aura l'occasion, ad nruḥ ad nerzu ar ilɛaben iqdimen n la JSK, ad ten-id-nesmekti, wa ad d-nehder fell-asen, wa ad d-nawi la vidéo-nsen, wa ad ten-id-nesɛeddi, ama en direct dagini, ama les vidéos spécialement pour ça. Tanemmirt-nwen, ad wen-iniɣ qqimet di lxir d lehna, ǧǧiɣ-ken di lehna, ad ken-id-mlileɣ azekka, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.